Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Langpher havar Ruirelangso Left Wing Barilong polling station along APHLC atum ahin pen mass joining ajaime kedengpon. Lasonsi non malom MLA kilik nangtebokbom ajok APHLC aparty atum ta BJP aparty along chingbedunrup lapen BJP aparty atum sitame APHLC aparty along chingbedunrup asonsi nangmandetlo. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Ruirelangso pu ahavar along Ruirelangso Left Wing Barilong polling station APHLC aparty atum ahin pen mass joining program ajaime dengpon. Labangso mass joining program ajaime kedengpon along mei charipon Ruirelangso Left Wing Barilong polling station amaiphu Gojen Kramsa pensi mei chariponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Mei along aluhi sarpo nangchetongdun APHLC tiripi amaiphu J.I. Kathar, IAS retired Kursing Timung, Dipendro Rongpi pen chenglok APHLC aparty along keklem kethe kiding atum chetongdun. Lapen labangso mass joining program ajaime kedengpon along Ruirelangso arat atum kadokave pen don 62 ahemtun atum APHLC aparty along chingbedun tanglo pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Lapen J.I. Kathar setame kevangji MLA kilik along Ruirelangso polling station along ongdung avote pen haiponji pusi pachinipo. Ruirelangso Songsar Terang arong mass joining program pini BJP pen loksi don 72. Na 73 bo. Hini. Oh, hini. 72 ha. Adon abang. Don 72 amonit BJP pen loksi APHLC along nangdunlo pini. Ning arong ala. Lason ning arong atheke BJP haipo puchot kali, kekoi APHLC haipo puchot kali, lake Karbi alongle, Karbi Anglong alongle, lapen akhei atum aphan kapejokji aphan itum ajakong dobomlo. Sir, la kevangji MLA election aphan kachesik ponbomlo ma? Nelitum ke APHLC ke la election aphan an ke chesik ponverlo lake. Non MLA chot kalilo. Athema election haihe te itum kam klem longle ke di. Democracy ateng pen ke. Lapusi election abang ke nelitum ke lake chesik verpo ke. Sir, tangte la pini abang pachu la BJP atum sitame mass joining dobomlo. Halaso along keduntang atum tong kevang ma mate kevan BJP atum abangsi kevanglo pini? Pini ke BJP atum hai si, aban atum hai si, BJP atum along aban atum si dak nangdun. Akimi kali. Anu sir, ko-an bak vote longponji aphan ning chethe to la kevang? Nelitum dak abang ke laso polling station, kopi a-polling, kopi a Barilong. Barilong. Left wing. Left wing polling station. Left wing, right wing anke nelitum si hailap chu abatai ta. Lapen non ta ako haithulapji. Non ke ong muchot ko. Lapen Kursing Timung ahin pen Langpher EM mate local MAC Madhuram Lekthe aphan kedamtang apor ahut Kursing Timung ahin pen ration card asang thanlongle pu pen penang an adim dealer mate sang kipi atum along damlo. Laso apor ahut EM Madhuram Lekthe Kursing Timung aphan nangle sang pidun rongnon pu social media along ningjelo. Lasonsi Kursing Timung sitame EM Madhuram Lekthe aphan nangli tame sang kipi along kacherapdun doma pusi karju padopon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Neli pui pui abang ke neli ahokpet jongsi la supply department lapen LAMPS do-an aphan je neliphan jongsi in charge nangpi te neli sang kepalong lagi lagi. Ahokpet ke. Athe non labangso Karbi Anglong a-LAMPS do-an abang ke corruption abang ke thedung do. Beneficiary total East and West la ko-an lo, beneficiary 6,57,718 ne lason beneficiary do. Anke laso beneficiary pen jongsi sang kangthandun pulo tangte 13,818 ne ko-an ne lason quintal sang do, la chiklo jomlo. Anke laso sang jongsi alangtum jor pulo tangte ningkan isi ke 47,000, 47 crore atangka latum long. La corruption asang lo ke. Lasi neli kepudai abangke Madhuram Lekthe kehai aphan alanglisi ketoi ma. LAMPS do-an atum aphan sang ilin ilin thanunoi pu Madhuram Lekthe tong toi ma. Alanglitum a LAMPS a members, a secretary, a chairman atum aphan pi apotlo nanglitum sang kan thanunoi pu pupedet ke ante. Dealers atum aphan pi apotlo keduk kelang asang thanun, ingthandundet pu alam pi apotlo alangli pupedet ke. Athe Madhuram Lekthe labangso corruption along ke thedung kacherapdun dolo ke. Alangli kaningjelo Kursing Timung le pachitu damang pusi pulo. Kursing Timung konat pen lo tumpo, nangtum department dong tu ipulo tu thekthedet ke. Jongsi nanglitum thekthe pulo tangte labangso council pen si nangtum chirjen lam. Nangtum jongsi keduk kelak asang pi thekthelo pulo tangte labangso arpu pen nangtum council pen machi o lap. Netum APHLC leader si ai ka karsa nangkejapon. Halabangso ateng netum pilapji. Lapen sang nelitum APHLC ke labangso sang kangthan abangke pangtonvekji, ingtonte pulo tangte kachesong abang ingtonte. Athe netum kachesong konatlo. Court si chesong ami. Netum non a LAMPS an netum inquiry thailo. Halabangso LAMPS along along tin a LAMPS ta netum sang thandun pu abang nangthanlaplo. Kachonghu ta abang nangthanlo. Madhuram Lekthe pilo kedip nai. Madhuram Lekthe ta halabangso kachonghu alongsi kerapdun thu pulo tangte lasi tovar ke kipilo, tovar ketho pilo. Lasi Madhuram Lekthe ke lake inut corrupted amonit lo. Sang kachonghu pensi alangli EM tong apachiman ne, sang kachonghu pensi election chepahailo ne, non abang alangli ahin pu nangkokpo, alangli sang kachonghu pensi election ahut tangka ke kethok thoklo lagi. Lasi pini Bokolia LAMPS, Tetiliguri, halabangso dealers, Rojapathar a LAMPS a secretary masi pulo netum ke linpho ke pi-un-e pu abangke angthek netum along do lake. Pulo tangte Madhuram Lekthe pulo dojoi ke ante. Madhuram Lekthe ke inut corruption, inut kelengkari amonit lo lake. Alangli ke kelengkari thedung keklem abang pulo, lason abangphu aphan ke Karbi Anglong arat tame lapen dak Langpher arat tame reject nangpo. Alangli amen tha jongjong aphan si kematha. Alanglitum pulo sabka saath sabka vikas pusi pubom. Sabka saath sabka vikas pulo tangte keduk kelak asang kangthan ke sabka saath sabka vikas kalilo lake. Hala keplang atum kethek atum si abang sang endun chulong er er tuk ya. Lasi alanglitum lason abangke klemkledet nangji. Lapen Tuliram Ronghang tame labangso Madhuram Lekthe aphan prapjin pen labangso alam lamvoi pachipi nai, jongsi labangso alam lamvoi pachipipe pulo tangte Tuliram Ronghang ta kacherapdun dolo pusi netum pu nangkokpo. Alangtum pulo netum Arboretum along ta meeting bilo pusi ningje. Alangli netum ladak Langpher a secretary mata, a president mata dolo. Alangli angno ta nangningjedunlo. Netum Arboretum along ta CM atum pen kachingvailo laso alam pu. Kachingvai ke keduk kelak atum aphan rap nangji pusi kachingvai. Sang ingthandun nai pu ta kachingvai kali ke ante. Lasi latum aphan komat authority kepi ke. Sang kangthan order Assam government pen ta ave, lapen India government pen ta labangso sang kangthan order ave. Order ave pen sang kangthandun pulo tangte lake illegal pusi itum pu nangkokpo lapen corruption pusi pu nangkokpo. Lason corruption abangphu abangke netum APHLC pen ke mentuni ta o-e lapen alanglitum aphan court ateng pen kepangsai si jail kethapji aphan si netum sai klembom. Lake Karbi Anglong arat aphan pachinilo, 6,57,817 amonit abhini. Nijang Karbi Anglong Kheroni thana keparlo Nongtu Tokhadi arong along frauds atum pen sakori amen pen sarpimar atum along pen tangka kacho-en. Vosik achiklo niphai 19 ningkan 2025 arni nerlo chitim porphai 2 ra achitim apor malom Kheroni thana keparlo Nongtu Tokhadi arong along Topon Timung lapen Bonti Timungpi ahem lake Tokhadi Nongwan. Lapen non kedobom ke CEM Tuliram Ronghang aphan jim kivung kethan abang pusi chethan. Lapen contractor pusi rong arat aphan chethanpon. Lapen alangli kaningjepon ke EM Rina Terangpi along ta ari dodun pusi sarpimar atum aphan ICDS along anke sakori apharman anke alangliphansi arpu pipondetlo pusi angjirpi Bonti Timungpi abang adon adon dam pen komatmatsi ICDS along voreng keklemdunjima tangka 1 lakhs kalite 80,000, 50,000 atangka pipon nangji pusi tangka rungponlo. Kedamtang aningkan ningkan 2023 pen non anta sakori ta pipe, tangka ta chelongle. Tangka le chehangdam ta pi thekthedetlo. Lasi non aphisi ke tangka kipidun atum aphansi kangton kangthi lapen FIR si pithurong. Labangso ajoine pini Nongtu Tokhadi arong arat thurpak pen Kheroni thana along dam pen Topon Timung lapen Bonti Timungpi aphan FIR pipon nangkoklo pusi pherangke abitung atum athengno ningjepon. Sonsi Topon Timung arideng tangka kipidun abangpi atum amen Pirbi Teronpi 1 lakhs, Momita Ronghangpi 50,000, Samir Inghipi 60,000, Hewali Teronpi 31,000, Mekri Ingtipi 51,000, Romila Kropi 1,50,000, Anita Kropi 25,000, lapen Rupta Timungpi 31,200. La amen kepaklang atum along pen ICDS along sakori nangpipo pusi lamchak chipipon pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpo. Tangte Nongtu Tokhadi arat atum erset prungset pen aning chepathipon pen pherangke athengno kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Pi pusi media angno pini neli chethan nangkok ma lake Bonti Timungpi kechokche ajoine lapen nelitum aphan sakori amen pen poisa nanghangdet. Laso pusi neli media angno na chethan nangkoklo lasi. La-an adim pen ta neli chehang hepin lang. Amat sakori nangpivekji pusi neli along pen 50,001 atangka pondetlo. Lasi na sakori jongsi nangpi thekthe pulote poisa nang return vekji pusi nangkipu. Amat lasi neli ba nangchipivekji pusi kipu amat neli abangke kilulo, neli ke thang achinine masi pidundetlo. Kopi asakori lo nangliphan nangpi pu? ICDS amat a-worker pu jalo. Amat first abangke a-helper pu ja he. A-helper pulo amat 30,000 an poisa nanghanglo. Amat aphi abangke bang chiri-en tang. Ha langthat jo ho, pene amen abang nangthan the, hala bang chiri-en tang asakori si neliphan nangpi pu jalo. Amat 50,000 nangji pulo, neli 50,000 pidunlo. Amat NOC asohi nangji pulo, Rina Terangpi asohi nangji pulo. Amat neli abangke ako laso ahut ta 1,000 pidunlo. Amat 51,000 le roklo. Ye Bonti Timungpi pilo keklem ante lake? Lake ICDS a-worker dak. Te la sakori pi-un pu ta nanglitum matha ba? Kilulo, neli nangchobaidetlo, amat neli ke ahok bon pulo pi-undetlo. Labangso tangka kepon tang. Mane, ni ko-an alam lo, ningkan hini lo, 2023 aningkan si kepon ke. Amat October achiklo, poisa nanghang October 17. Neli along abangke. Amat neli ke kilulo pidundetlo. Amat neli halaso ahut ta pu. Jongsi nangpi pulote nangpi, tangka nangpi, jongsi nangpachobaidet pulote neke nang pen neke chingki nangne pu ta ne halaso ahut ta pu. Neli an akeduk, neli poisa kachokomai, neli ante non ta keso. Non nelitum, neli dorapet, kadokave ta dorapet pen, poisa pidun rapet pen ta neli bemari nailo, neli keso. Amat neli keso thektik, non ta poisa chehanglo, parnisi lom ta. Poisa nangpi nangpo, ne keso chelangji pusi nangpu. Bang an bang do nanglitum along pen so Bonti Timungpi aphan tangka pidun? Bang krehini. Bang krehini do. Rong isi lo ma lake? Rong isi lo, lapu cherap pen ta do. Ko-an lo pidun? Ko-an lo tangka pidun long ya? 1 lakh pidun bang dolo, lapen ke 1.5 lakh ta dolo, 80,000 dolo, neli bang mate 51 le he, 51,000 le he. Amat ako nangkehang ahut ta a-post chethidetji. Amat majok aphan thanri pusi poisa nanghang joijoi. Alo chetok do ma nanglitum? Alo chetok ave, hala agreement chetok, hala poisa ke chehang ahut he. Laso alo bang mate do. Ama poisa kechehang ahut alo abang mate do. Poisa kipi ahut abang ketok. Hala abang ave. Pidun joilo, chethan ri tu ke. Neli lamthe be la-an si ingtonkoklo. Thekdam longji nelitum parai harai pen dopik asa lang pini nangkeklang atum do, dak nangkeklang atum kom, dak donai, ke-ongnai pusitame dak 12 jon pu bang 12 atum along pen tangka ponlo, dak nelitum ma komat along pen ma kepon pulote neli a-list ta nangpiji, lapen halaso ahut, halabangso ahut kachetok alo pusitame neli nangpaklang pon, halaso kachetok ahut pen tangka keram pon, kepon tangka keram pon. Hala ketok ke tangka keram pon pusi kepon, amat ni, chiklo thong bong si nangchipivekpo pusi dak kachetok do. Hala abang ta neli nangpi, Topon Timung atum nangkethak nangkechak alam. Lasi neli kipu an abang la alangtum latum banghini si chiri king masi laso akam keklem. Lasi dak pini Tokhadi arat pen abang ke ning dukpiklo, latum aphan nelitum atum case, thana pusitame nelitum information pelo Bonti Timungpi against abang ke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dak kachini nangji kenangsotlo, la kapangthek nangji kenangsot. Lapuson fraud dopik. Lason a-fraud atum aphan ke, dak organization pen kechenglok. Social organization hamphang asong atum sitame ladak abang ke kachiroktok mate lason atum aphan kapangthek pen kakangsai kenangsot pusi neli pen choningrilo. Nelitum dak patumi abang ke thana along an abang ke nelitum latum against abang ke nelitum pidam nangkoklo, FIR pidam nangkoklo. Athe kopi pulo pidam nangkok pulo tangte latum si tangka chehang atum aphan FIR pidam aphrang. Pini abang ke nelitum ta la kelong nangji aphan pusi dak chingrong si kachingvai aphan si alam dolo, chingvai aphan si alam dolo. Tame labangso along kachingvai along kevang ahe pensi latum Topon Timung lapen la banghini abang ke hadak, ani Topon Timung dak vang ahe seta thana along an dun. La kai kethan bai Diphu si do pusi than than thon ta. Sa datum mi ladak Bonti Timung la ani along abang ke hadak thana along abang ke dodun veklo. Kanut kaprek kan than Diphu si do pusi than. Datum mi hadak OC pen chingki along abang ke atum mi Topon Timung o lasi dak dokok le pu. Lason si nangthanlo. Lasi nelitum abang ke rong isi pen abang ke kelong nangji aphansi kachingvailo. Kachingvai ahut abang kajui. Kajui pen meme hai neno alam nangkarbok thu. Lapuson kachehang atum aphansi. Dak do sop ta ladak ke tangka pidun atum an ta ladak dolo. Lasi atum sitame nangtum arjupon me kosonsi latum aphan kapachobai ma. Neliphan ta kopima nangkethan atum nangkethan atengsi neli non la, latum pensi neli la, alamthe si neli nang pini kejailo. Karbi Anglong District Congress Committee, KADCC atum pen pherangke amei kangni. Vosik niphai 19 arni, Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni nangkok lake Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom asorkar BJP atum akachechak nonpu arni anta pachun thekthelang pusi alanglitum pen pherangke athengno pachinidun. Congress asorkar kachari ahutsi inglong aso atum aphan kelangji provision pilo. Lapen Articles 244A nangji puta Congress atumsi provision pilo pusi ex EM Roton Ingti pen ningjepon. Tangte alanglitum kaningje alamthe le arjupon-ik sinang. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Pini so nanglitum akehini kelang alam ke lahenlo. Penang arni aphrang nelitum press meet lo. So press meet along a reply to BJP atum nangkipi. Alangtum nelitum kaningje pen, karju pen, itum kachini kangtung lapen rat aphan kepachini kangtung pen alam abang cheponte. Itum karju kaprek alangtum nangkethan. Lake BJP aphan nelitum ke blame pu kali, baki puthot pu alam kali. Ajat alam sitame, kechok kechokche sitame, keche-accept thek nangji, lapen che-correct thek nangji. Kechengsi alam abang ke alangtum akoi kipi Congress party atum aphan. Congress party atum aphan koi kipi lahenlo, Congress jitu ke-ahon mate kechari ahutsi extremist mate song atum ongret thairet pu alam kipu. Halaso alam kipudet abang ke, nelitum ahin pen abang ke, lake ahokpet alam abang ke junupik alam lo, lapen Congress atum ke laso alam blame abang ke lasi, nelitum abang ke lake condemn lo Congress abang ke pai. Lasi alangtum matha nangji abang ke Congress atum ke-ahon ahutsi kadokave inglong aso akhei atum aphan kenangji pu provision an pilo. Klomhek bihek akhei putame ladak Sixth Schedule pilo. Bonampi 244A nangji putame ladak Congress atumsi a provision pilo, amendment kuri. La-anchot ta kali ASDC atum jitu andolon kurilo, la-anvet pen ke dorde. Lasi halaso tame MOU chetoklo, lamsi power ke. MOU chetokdet pen aphi, hele kaman ke-ot asong anu nangklanglelo. ASDC atum keklem chokche chetok apot. Halatum abang ako MoS 1, MoS 2 alangtum chetoklelo. Seta halaso chetok ta komat. Hala MOU chetok tame Hiteswar Saikia Chief Minister kedo ahut. Hala ta Congress atum. Laso aphi MoS chetoklo, UPDS atum. Halaso ta Tarun Gogoi sir si dolo. Non alang sining rengme si dolo. Halaso ta Congress atum. More power kadokave jakong ansi. Non MoS 2 kachetok ta KNLF atum, lahai atum anta hom kevangji aphan ke hanti donangji puke komatlo Congress. Non kachetok kepapleng abang ke, no doubt BJP lo seta. Initiative matlo ke-en. Hanti donai, hanti ave te aphrang damji pu abang. Lasi la Congress atum aphan ke blame labang chok. Lapen ethnic clash. Khei angbong charvo ta. Kosonsi kecharvo? Pu lahai ethnic clash kedo, clash kedo, lapen khei angbong kecharvo. Kecharvo ma kepacharvo, halahai amonit atum non komat alongsi kedo. Alangtum kopi along klembom. Amethang le la examine chikuri na. Konat bemar ma. Alangtum therak nai ningje nangne lahai abang. Alangtum alongsi lahai amonit an tame si biduk lengset. Halahai signatory si prima. Lasi labang ke ilitum chechar thai ave. Lapen itum aphan nangkeblame Congress atum ahut pilo keklem. Anta klemkle. Mo pen nangthanlo, Article 244 Sixth Schedule ke lahai ta pilo. Lapen ladak Diphu town nanglitum chelang. Ladak langlote ha medical college pen, ha ITI pen, ha Diphu Govt College pen, ho jitu Polytechnic pen, ha Govt Boys School, Girls High School pen danglo, Chandra Singh School pen danglo, Rengmoham pen danglo. Diphu Govt College la, University campus lahai anta kalanglo bon. Halahai atum ta kopusi kaningje hai ma. Lahai college, lahai school alongsi porhilo. Nangtum hu Parokha dunnon, ha Dokmoka dunnon, hu Sarupathar dunnon, hu Silonijan dunnon. Nahok Karbi Anglong along do-an school nangtum porhi tame, all Assam along dam tame, Congress adin holo lake, nangtum porhi ke. Lasi thangta klemkle lang, pusi alangtum tame. Alangtum chetherak nai. Alangtum methang si chematha nai. Lapen ladak Diphu along lang-ot. Kopine develop kepakuri hala le belek na. Seta kecheng, ha Lumding atovar ko, non pa develop. Ladak jitu pini CM abang alo alon kedopi. Congress adin ahut si kevan lake. Rat atum aphan pamanghu nangne. Council along secretariat building pen danglo. Hala ARO office pen danglo. Kadokave settlement office anta hedi. Member hostel anta. Congress adin ahut si kevan lake. BJP atum ke matro Congress kevan danglo hadak godam hoplo. Alangtum lahai jitu tangka poisa advantage ano. Lapen Chomang Kro hadak kipu. Tuliram Ronghang ahem jitu kechikim alam po. Roton Engti aphrang ahem haladak kechipipri 2, 3, 5 crores poisa kedam. Ne technical person kali, ne admit lo tuja, dia jitu Chomang Kro aphan nangpu. Dak picture do ke ho. Dia alang nangkipu. Aho. Alang ahok pensi pulo ne technical person kali ne chini. Lasi tu hala. Chomang Kro ke chini mati. Lasi Chomang Kro kanang pachini na. Laso ahem itu non kipri. Ko-an lo kedam. Lapen ko-an lo kenang ke. Lasi halahai tame ilitum aphan lake nangjong thabang ne, nang thabang ne. Lasi alang chini pulote ko-ansi laso atangka kenanglo. Laso hem kipri aphan. Ahem kipri dia lake aphrang ta hadak kedo ke lason ahem. Halaso hem kipri aphan ko-an lo. Chomang Kro itum aphan pachini tha. Ne technical person kali dia ko chini tha. Lapen ladak kipri adim ahem kikim su. Alangtum jitu hala methang architect si kipulo. Assignment kipi pa aphan abang. Halaso ahem kikim thuji aphan ta 200 crores pule kipu hedi. Haladak ko-an lo kedam. Ko-an lo non kedamji. 200 crores kali pulote. Alangtum isi hisap pina rat atum chibi kantu. Lapen dak nepotism kadokave practice te pu itum hana. Chomang Kro puja, ladak ke lahai nepotism ta pu. Ave. Nepotism lahai ave. Nepotism nasi kavela. Pini an tame council payment ke protected pinlo. Union budget poisa nalo kedam. Lapen central fund mokha nalo kedam ke. Ladak nelitum aphan nangpu do. Labang ke Tuliram Ronghang ahem kali ma, rat atum chini chini. Aphrang ahem lo ke la. Aphrang ahem ladak laso ahem, Italian ahem, parup raisi, non ahem kimi, ladak kekim, laso kekim. Kara Hima asar lapen Vophong asar atum chelangsi pherangke amei kangni. Lumbajong MAC constituency keparlo Inglongkiri havar along KAAC havar amei pen Inglongkiri Sport Club atum Inglong longle alamki pen penang an hur chodutlo. Laso longle pen ajok Khaibong Nupak Rongrang Chirikrai anta dolo. Laso alamki aphuthak kangsai ponji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen sai dengponbomlo. Lapuson apor ahut mate kangsai tangte akosi West Karbi Anglong pen longri 12 Sar Habe Amei atum kacherapdun mate kangsaidunji aphan bongkrok kipiji pu along ning kangsamse aphuthak Vosik niphai 19 arni Karbi Anglong Rong Asar Amei, Hima Asar lapen Vophong Asar atum chelangsi pherangke amei ingnisi lamthe chepaklangpo. Masavet longle alamki pen horbong arnam kipuji pu aphuthak ke ning duklo. Athe Karbi Anglong Rong Asar Amei atum kangsaibom ahut lapuson kachejokdun ke. Athe nihang Karbi Anglong along ta kangsaiji Rong Asar pen chenglok kaprek kaprek adui ahoi doviklang pusi Hima Asar Harsing Terang pen ningjepo. Masavet longle alamki aphuthak KKCA pen Inglongkiri atum aphan Rong Asar atum ingsaibom ahut kangsai ta jutjelang bonta Welson Tisso abang longri 12 Asar Habe Amei atum along lam kapelerok ajok longri 12 Sar Habe Amei atum pen kangsai ponji aphan media along pen pangdak ponlo. Bonta kedo mate ketokjir alo pen kapeleledet ajoksi lasi kangsai along chetongdun thekthedetlo. Bonta nonke longri 12 Sar Habe Amei atum pen horbong arnam kipi ponji pu along ke kaphere meme ason pinaklo. Lasi Nijang Karbi Anglong along ta Rong Asar pen chenglok kaprek kaprek angdeng dolang kangsaiji atum. Lasi lahai kangsai atum pen un-edetlo pulote man kedo Karbi Recho along an laso aphuthak nangkangsaidunji aphan alam pule pu pusita Vophong Asar Longsing Bey pen choningripo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Dak nelitum Boha along nangtum media akorte atum kevang apot nangtum aphan dak suri suri kardom pajirlo. Lapen non nelitum so media along kanipon nelitum chepachinipo, neli men abangke Harsing Ronghang, neli Karbi Anglong Rong Asar Amei a General Secretary. Alangli abangke Hima Asar lo, Rubising Terang. Lapen alangli abangke Vophong Asar, lake Longsing Bey. Lapen hapu ke Baisong Serong Thom a General Secretary lo, Jameson Ronghang. Lapen lapu abangke Segal Tisso, lake Hima Asar barim lo. Lasi, kopi athesi pini nanglitum aphan, nelitum media hoi, chohon kong ma lake lahalang ya. Kedamtang Inglongkiri Sport Association lapen KKC angbong alam sapso kedokok ajoine nelitum along Inglongkiri latum abang lamhoi nangpilo, la Hembeng le atum, la nelitum aphan lamhoi nangpidet pen nelitum bisar bom ahut, nelitum jitu KKC lapen la Sport Association atum angbong nelitum chibisar bom ahut, seta adak nangchijokdun dokoklo, labangke West Nathu longri 12 Sar Habe Amei pu atum dak nelitum pu East Karbi Anglong apar along ke nelitum dak Hima Asar do, Vophong Asar do, Longri Asar do, lapen dak Waisong Serong Thom do. Ladak nelitum chibisar si ako pen alanglitum labangso abisar nangdengdun abang nelitum abang ningduk pusi chipulo. Athe nelitum dak chorong asar ta alangtum aphan bisar pajujilang. Si bisar pajuji ako si alangtum menmen jitu Welson Tisso pu abang angsong damjilo. Longri 12 survey amei alongsi menmen report pidamdet, dak Rophong asar do, Longri asar do, ladak langplot alangli aso keklem abangke Welson Tisso ta chokchepiklo pusi nelitum pulo. Lasi kevangjilang madu a-Karbi non dak nelitum East Karbi Anglong apart along apart anke madu tame laso abang klengkle jasi ne. Athe dak nelitum rong asar do, Rophong asar do, Hima asar do, la bisar det pen ke-un-e pusi la nelitum chehang thuji. Recho aphan tame, Longri 12 survey amei aphan tame nelitum chehang thuji. Seta nelitum dak chingvai bom ahut, dak nelitum bisar bom ahut nangchejokdun abangke lake chokche pusi nelitum ahin pen pudamlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.